Meghalaya lapen Karbi Anglong border along non dispute dobom, dan ko-an harlong pen chevar lapen Gortis pen che-apsom lapen non pen det kalilo, aphrang pen sami lake sulibom la thon nangpi akai pen laso border alam jut-e, non pun ta jut-e, Karbi Anglong thanbang sungthu ma mate isi VAR system ason tong dokokji ma, Tuliram Ronghang atum laso adim along solve di ma, problem solve di ma, chari di ma, Karbi lapen dak Meghalaya a-border along latum kachebohong dam-i alam abangke first kopi pusi latum kepacheng ma, lason lo. Lasi non itum hai sop pen sami non laso video along itum chini dam sinang. Border alam aphuthak ke non nelitum meeting doji. Fresh tensions erupted along the Assam-Meghalaya border. Ang chemang aphan chiton. The Assam-Meghalaya border tension is Phan chemang belum menang apa? Takok nang par ke ina kuah hai nana. Lasi Karbi Anglong lapen Meghalaya border along ke non det pen kalilo. Laso ahut ke kachedan ke aphrang thok nokbit pen ta chedan bom, laso pensi history pen sitame border abang chedan bomsi vang bom. Himanta Biswa Sarma sitame so peace talks sitame ladak Meghalaya minister pen sitame chingkilo. Ladak 2022, 2021, laso pen ta laso border issue dopik an. Lapen non 2023 sitame issue kedolo, laso pen sitame chethan bomlo, laso apot kosonsi peace talk di ma sitame peace talk ta kurilo. Bonsitame laso pen ta un-e. Assam lapen Meghalaya border dispute alam abang lalo, dak Assam Meghalaya border along sitame Article 263 a-constitutions along pensi main abang ladak border issue dispute abang ke ladak si bikoklo. A-border main abang ladak kachepho abang ladak West Karbi Anglong District of Assam along si dak chepholo. Lapen a-map sitame neli paklangpo, ladak lo mainly dak kachepho verver border dispute kedo dak Karbi Anglong pen Meghalaya kedo adim abang ke. Also sitame ladak second phases pu sitame latum chingkilo, first phases pu sitame peace talk chingkilo pen second phases pu sitame ladak banghini la state dak Assam lapen Meghalaya angbong sitame resolve ji aphan boundary dispute along sitame latum chingkilo, bonsitame ladak ta chun-edetlo. Lasi Assam lapen Meghalaya border a-dispute alam abang ke lalo, Assam lapen Meghalaya a-dispute abang non chot kalilo. Athe long distance dispute lake non chot kali, arjiting pikanlo mane laso a-border alam kedo abang ke. Lasi 12 stretch of their hadak abang ko-anlo 884 kilometer share border do ladak Assam lapen border issue kedo ver adim abang lalo. Tarabari along ta dolo, lapen Gajang Reserve Forest along ta dolo, lapen Hahim along, lapen Langpi, lapen Borduar, lapen Boklapara, lapen Nongwa, lapen Matamur, Kanapur, Kanapara, Pilangkata, Disdemore, Block 1, lapen Block 2, Khanduli, lapen Ritachera, la-an along sitame mainly dak border che-share lo. Problem ke solve vekji abang ke lalo, dak abang ke la satellite map pensi lang nangpo latum, satellite map pen jongsi langlote exactly laso border ateng si latum chingvai nangpo sitame majok pu sitame ladak honde dam mane chebohong dam athai avelo. Lasi isi bai central government pen sitame ladak nangcherapdun nangpo. Jongsi nangcherapdunlo pulote ladak state atum pen laso chebor-i nangpo lapen latum banghini chingvaisi laso border dispute abang ke la map ateng pensi, satellite a-map ateng pensi ladak abang ke isi solve nangpo. Under Articles 263 along sitame ladak ta isi border state alam abang toklo. Lason athasi kaprek kaprek adim sitame border dispute ke not only dak Karbi Anglong lapen Meghalaya chot kali, kaprek hadak pini along ta dolo, Balagavi border dispute ta purilo, hadak ta between state latum duita abang Maharashtra pen Karnataka atum sitame, Maharashtra pen Karnataka atum ta chebohonglo, mane laso border dispute alam abang. Belgium lapen Balagavi la currently abang ladak a-part abang ladak Karnataka along sitame, bonsitame Maharashtra atum keklem abang ke amena atum, Maharashtra atum keklem abang ke amena area pusi chipulo hadak 1956 Karnataka pen Maharashtra pusitame halaso ta latum ta isi border dispute alam abang dokoklo. Lasi lason aphaksi kaprek kaprek adim sitame border dispute alam abang dolang. Kaike sitame dak border dispute abang India along dover. Athe dak diversity country mati di ajat kaprek kaprek lasi. Laso border dispute alam abang ke latum state government lapen ke central government non dobom Modi atum sitame lapen non dak dobom Himanta Biswa Sarma lapen dak itum Karbi Anglong sitame la Tuliram Ronghang sitame latum sitame chingvai mekasi ladak solve nangpo laso abang ke. Lasi unjun ip sitame la politics atum cholo, lasi latum abang ke isi chelang mekate ladak la satellite ateng si solve nangpo laso adim non itum Karbi Anglong along sitame. Lasi dak solve lo, latum chingvai dam mekalo pulote ladak ma problem ma solve hian ma sel atum bor-i nangpo. alamai joike kalidet tahai ji, pusitame dak ke pa-solve aphan abang ilitum si try nangkok. Athe ilitum jongsi try try te masi try pu mati. Lasi politics si ladak abang try nangpo. Isi la non abang demand, non abang la ateng pulote ladak satellite ateng abang jongsi van pulote, dispute abang ke asap problem solve det sita the. Maharashtra pen Karnataka chot kalilo, ladak kaprek kaprek ni mas dolang, Odisha border along ta dispute dolo, laso ta ladak Odisha border dispute abang la Andhra Pradesh pen lo, ladak Andhra Pradesh pen ta ladak dispute dolo. Sona thaksi kaprek kaprek adim sitame dopik la. Lasi ladak abang not only Karbi Anglong and Meghalaya along chot kali, lasi border abang problem issue do, lasi sob latum a-issue along sitame latum a-issue an sitame amena atum state along minister si central along alo pipo lapen lahai si atum ta che-solve bomlo. Non la dispute atum kedo-an sitame. Lasi non itum along lata lahai sitame la central along alo pali-am nangpo, lapen ke alo pali-am nangpo, lasi latum an sitame latum solve unpo. Non dak arleng the atum si. Lasi pini video abang la-an helo, mo phi chetong thulbom na, kardom.